Hana arti ibadat tanyoe meunyoe hana beutôi-beutôi ikhlas. Dan geuteupeue singoh sangat butuh amalan nyan, tapi ka rusak ngon ria. Peue arti ibadat? Kok peureulée singoh, tapi ata nyang sangat peureulée nyan hana. Ka reuloh deungon sesuatu nyang hana, nyang keucil hana beumanfaat, yaitu dunia nyang sedikit. Padahai balasan amal keubaikan nyan cukup besar di akhirat. Teutapi ka tagantoe deungon hal nyang sangat keucil hinoe di dunia nyang hana manfaat. Ladôm hanya seukeudar pujian, gadôh hasil nyang besar di akhirat. Ka taganti deungon hanya satu puji atau pujian dunia nyang beurakhir. Ha, rasa brat that hajat nyan, nyan hinan nyang meubuat ureuëng nyang ikhlas. Tanyoe ka meunan, hana akhirat tan keudeh, asai na donya. Meususah teutan. Nyang keujih bagah ria. Ubeuet keusadaran nyoe. Keusadaran nyan nyang peureulée tasadari beutôi-beutôi. Taingat keudroe beutôi-beutôi. Nyoe ka kon meunyoe meunoe hana manfaat tu. Kôb jai hék tapeubuet keubaikan. Tapi meunyoe hana ikhlas, hana makna ya. Ha. Karena hanya taingin imbalan dunia. Peubeukleh ju. Meunyoe mita donya, mita laén ju mantong. Bék peubloe-peubloe, bék mita-mita hebat ngon ibadat. Bék mita-mita hebat ngon agama ngon donya nyoe. Bék tatuka ngon keubutuhan udeb, bék tatuka ngon hajat dunia. Meunyoe hajat dunia, tuka ngon ié reuôh ju mantong. Ha, meunyoe peureulée hawa keu péng, biet-biet hawa keu péng, nyang meukat ju. Ha, bék urôh seumeujid ngon mita, untuk mita péng. Jih meukleh ju, peumeukleh-meukleh.